Le bruit de tes pensées. Oui, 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 oui. Répète encore. Le bruit de tes pensées. Ta pensée est comme ton ombre. Lorsque tu décides de la suivre, elle te fuit. Et lorsque tu décides de la fuir, elle te suit. Ta pensée, c'est toi. Ta pensée, c'est 90% de ce que tu rumines de l'intérieur. Ta pensée, c'est tout ce que tu répètes minute après minute. Tout ce que tu projettes minute après minute. Tout ce que tu rêves de l'intérieur. Ta pensée peut être soit un poison ou une bénédiction. Tout ce qui te freine dans le physique tire sa source de tes pensées. Oui, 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 oui. Répète encore. Le bruit de tes pensées t'empêche d'entendre et de discerner les plans parfaits pour toi. As-tu discerné? Passe une excellente journée.